Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa hăng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi arăng chỉ trích kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ñu plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn ră anai mơi ƀuh, ƀu hmâo hrơi pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi mơdah, tơlơi ruă ruai mơ̆ dŏ anih ataih ƀôn kơpui. Kiăng kơ ană ƀôn sang kơsem lăng lĕ ră tơlơi hơdip grăp hrơi mông kơ ană Đêga ta kiăng ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Yua hơget Yuan kơnuk kơna Hà Nội ñu ƀu tŭ ư ôh kơ jing ta mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn người Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ người dân bản địa anŭn ñu tŭ ư ta lĕ jing mơnuih thuộc địa đôč. Người bản địa găt tơdah ñu tŭ ư. Jing ñu lĕ ƀu dưi kiă kriê, ñu ƀu dưi djă lŏn ta pô. Yua anŭn ih thâo mơ̆ ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô mơ̆, kơ djă bruă hrŏm tơ ñu. Anăn ñu Y Thông, nê Y Thông. Anŭn akŏ ñu lĕ Việt Nam không thừa nhận người bản địa. Giới quan sát bất bình. Ih ƀuh. Tơlơi ƀing kơsem lăng anŭn lăng tơlơi ƀu mơak ôh kơ tơlơi kơnuk kơna pơhiăp. Kơnuk kơna Hà Nội pơhiăp kơ ta pô, yua ƀu djơ̆ mơnuih jing pô lŏn ôh. Yua ñu thâo tơlơi anŭn yơh, ñu brơi iâu ƀing mơnuih djă bruă hrŏm tơ ñu mơ̆. Ñu pơdah ƀơi anih čar tač rơngiao. Anŭn pơdah anŭn sơkơi anai. Anai anăn ñu, ông Y Thông, Thứ trưởng Bộ, ñu iâu Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, phát biểu tại Liên Hiệp Quốc hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua 2023. Yua anŭn tơlơi anai ñu iâu sơkơi anai yơh. Sơkơi anai lĕ hiư̆m pă. Pơhiăp kiăng tui kơ ñu brơi. Ih thâo ñu pơhiăp kiăng tui brơi. Hiăp lĕ kiăng tui ñu pơdah kơ tơlơi ñu lĕ. Đang ta ƀuh ñu pơhiăp anai hiư̆m pă hơdră anŭn hlơi dưm. Hơdră jing ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam dưm tơlơi pơhiăp. Anŭn ñu lĕ anai, kâo răk tơlơi Yuan biă. Giới quan sát bày tỏ sự bất bình việc chính quyền Việt Nam không thừa nhận người bản địa, bênh vực cho ñu iâu hội cờ đỏ và cách trả lời cho có trước những câu hỏi của chuyên gia Liên Hiệp Quốc trong ñu iâu phiên đối thoại với Ủy ban Công ước ñu iâu xóa phân biệt chủng tộc. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ Thứ trưởng Y Thông, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, ñu iâu trưởng phái đoàn của chính phủ Việt Nam phát biểu trong phiên đối thoại với Ủy ban CEFD ngày 31, pap ñu, ngày 30 tháng 11 tại Geneva, Thụy Sĩ, qua lời của một phiên dịch viên. Chúng tôi không sử dụng từ người bản địa mà ñu iâu chúng tôi dùng từ người dân tộc thiểu số. Vì đó, yếu tố lịch sử từ năm 1930, ñu iâu khi Việt Nam còn bị thực sự, ñu iâu bị thực dân Pháp đổ bộ. Ih ƀuh ñu ruai anai. Jing tơlơi anai lĕ, jing tơlơi ruă ruai, hăng tơlơi mă mơ̆ng rơnŭk Prăng dih. Mơsĕ đôč. Jing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, jing ƀu hmâo mơnuih pô dŏ ƀơi anŭn ôh, jing ta mơnuih mơ̆ng Prăng, ruă hyu, đổ bộ pơ anŭn đôč. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi pơhiăp ta dŏ hlâo hlâo kơ anŭn laih ƀơi anih lŏn čar pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ta tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang Đêga. Ta kơsem lăng hơdră arăng tơ mă bruă arăng anai lĕ arăng lăng tơ kơ tơlơi ñu pơhiăp. Hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng pơ anăp anai hmâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta prăp mĕt kơ tơlơi ur krao, tơlơi mơdah, tơlơi hră mơar tŭm ñu ƀlŏr plư̆ pơblang kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ ông Thông trả lời như trên khi được bà Sisson, giữ chuyên gia của Ủy ban CFRD và đồng báo cáo Liên Quốc, viên Liên Quốc này Việt Nam chất vấn để lý do chính phủ Việt Nam không công nhận bất kỳ nhóm nào trong số 53 dân tộc thiểu số là người bản địa. Ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh tơlơi tlan, yơh, kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ kơ tơlơi ñu lợi dụng mơ̆ng anai. Yua hơget anŭn arăng tơ băn khoăn, yua hơget ñu ƀu mă ôh ƀing ană Yuan ñu pô pơhiăp, yua hơget ñu mă ană Jrai pô ta pô lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ mă Jrai pô anŭn pô sơkai Y Thông anai lĕ. Ñu gah Sông Hinh dih. Ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ană ƀôn sang ruah ôh. Ñu lĕ mơnuih Đảng Cộng sản Việt Nam ruah tơ ñu mă bruă. Ih ƀuh. Yua tơ anŭn anai mơi dŏ kơsem lăng ñu lĕ 53 čô, 50 tơpul djuai, 53 tơpul djuai ania. Jing lĕ ƀu hmâo mơnuih người dân bản địa ôh mơ̆ng anŭn. Jing mơnuih thuộc địa đôč. Jing mơnuih mŭt tơma đôč ñu lĕ ƀu hmâo mơnuih pô phŭn pô lŏn mơ̆ng anŭn ôh. Anŭn tơlơi anai mơi nao mơak mơ̆ hă, kơ tơlơi ñu pơhiăp ƀơi kơnưl arăng, samơ̆ arăng lĕ tui ñu lĕ pháp đô bộ. Pơ tơdah pháp đô bộ, pháp đô bộ hlơi ñu ký kết mơ̆ng anŭn. Leh dơ̆ng čroh hơnoh, čư̆ čan kiao pơtâo, ƀing Yuan Hà Nội ñu thâo mơ̆. Anai, pô hlơi thâo kơ čroh hơnoh, pô hlơi thâo kiao pơtâo, pô anŭn yơh, pô người dân bản địa. Djăp čư̆. Ƀu yơh. Anŭn ơi yă đưm đă hlâo ta hmâo, či hmâo hrăm ar jing Prăng ñu nao du lịch hlâo đưm đă hlâo dih lĕ. Ñu dah brơi kơ ană ƀôn sang ta pia hyu djăp čroh hơnoh. Thậm chí hơnai bản đồ ta Prăng mơ̆ djă. Prăng lĕ ñu nao khảo sát, ñu lăng Jrai ta lĕ nao tui sem lăng čroh hơnoh ia ƀôdah djăp mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ čư̆ čan ta nao Prăng ñu thâo. Čư̆ ñu hmâo meh, ñu pla kyâo hơngô. Čư̆ ñu hmâo pơsơi, ñu pla kram. Anŭn yơh. Leh čư̆ hmâo pơtâo hiam, ñu pla kơt kyâo trŏm ñu pla. Ih ƀuh yơh. Djăp ñu pla. Ñu kiăng thâo ñu yua, khẩu hiệu ñu mơdah kơ tơlơi. Samơ̆ ană Jrai pô ta đưm đă hlâo ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anai. Kơnơ̆ng Prăng ih ñu thâo. Yua anŭn ta lĕ mơ̆ng Prăng ih Prăng anai, kah mơi ană ai ñu, kah mơi ană ai ñu kah kring kah čreo anŭn. Mơi iâu jơlan Prăng sel đôč. Yua Prăng trŭn hlâo ngă lan. Ăt Jrai ta mơ̆ pia hyu. Đưm ta lĕ čan tông, čan tông anŭn pia anŭn Prăng, anŭn čan tông ƀing Yuan, kơ ta Yuan, ƀing Yuan mŭt tơma anŭn, anŭn trŭn lŏn ta ngơ ta lĕ ƀing ñu riă sa ñam Yuan đôč. Nong kơnăm Yuan sơkông ƀing kênh nong, yua Jrai lĕ nong kơnăm ƀing breh, ƀing nong ƀơ̆ng huă anai dih ñu kênh. Kual ta ñu mă bruă Yuan ră anai tui ta ră anai. Nao pơdih pia hyu, nao pơdih pia đa đĭ seh đa kơlăm. Nong ƀơi bra yơh. Pia hyu, Yuan mŭt đôč, mŭt tơma đôč ñu. Ñu ƀu thâo người dân bản địa, ta lĕ jing ƀơi ƀôn anŭn leh. Mă mơ̆ng ñu anai yơh, ñu thâo anai dih ñu ƀu thâo. Ñu iâu kah Jrai ta lĕ čan tông anŭn. Đa čan tông, đa tơlơi pơblang, tơlơi anai, tơlơi dih anŭn ƀing ñu kiăng tui. Riă sa ñam kơ Prăng đôč. Leh dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng anŭn lĕ jing pă hmâo dua kiăng rŭng anŭn kah Mi. Mi anŭn kah ta ƀuh yơh. Kơ truh Yuan anai. Anŭn hơnai ñu ƀu kơ tŭ ơ, tơdah ñu tŭ ơ lĕ ñu ƀu dưi mă lŏn ala ta ôh. Yua anŭn ñu lĕ kơ tơlơi anai. Mơi răk ñu iâu anai. Người dân bản địa và các quan của họ ở Việt Nam, liệu rằng nước này có kế hoạch phê chuẩn như iâu Công ước năm 1669 của Tổ chức Lao động Quốc tế về người bản địa và bộ lạc không? Anŭn ră tơña ñu hiư̆m pă. Ƀing mơnuih tơlơi lăng hăng tơlơi mơnuih hmâo djơ̆ mơ̆ arăng yap ñu mơnuih hăng tơlơi pô phŭn ƀôdah pô rơngiao. Leh dơ̆ng cũng yêu cầu Việt Nam làm rõ việc ủy ban của bà nhận được nhiều báo cáo về rằng chính phủ trung ương hoặc chính quyền địa phương nhiều tịch thu đất đai của người bản địa đã sinh sống ở đó qua nhiều thế hệ. Anŭn arăng chỉ trích kơ ñu sui laih kơ tơlơi ñu mă lŏn ala anai dih kơ ñu pơblang kơ arăng ră anai ñu ka ƀu thâo pơblang kơ lĕ arăng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh Yuan anai lĕ ñu kơ ñu kơčưm nao kơ tơlơi rai rŭng tơ ñu pô lŏn ala hăng ană čar kơmar Dega ta pô. Anŭn mơi kiăng brơi hmư̆ ƀiă asăp kơ tơlơi yit lĕ anai. Bắp nhé. Welcome to the Voice of America in Vietnamese. Mơi plĕ đa thông tin tổng hợp ñu tơ ƀôn sang. Ban Việt ngữ Đài Tiếng nói Hoa Kỳ, VOA kính chào quý vị. Trong chương trình thời sự quốc tế của đài VOA sáng thứ Tư ngày 7 tháng 2 năm 2024 của Việt Nam, mời quý vị theo dõi các tin tức thời sự đáng chú ý bao gồm: Israel tấn công dữ dội vào Khan Yunis. Anai rơwe tổng hợp Israel kơ tơlơi tấn công. Người Palestine trong Anŭn mông anai mơ̆ čih tơlơi yơh leh pap ñe mĕt wa, thông tin mơi ka hmâo cung cấp mă đồng đều ôh, anŭn mông anai hmâo mơnit mông mơi mơdah dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruih kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta pô hăng tơlơi rŭng răng tŏk ta Yuan anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.